Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, ini ada mobil tempur Toyota Land Cruiser. Mesinnya gede bro, bensin 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 silinder bensin. Gile, bensinnya 1, 2 bro, masih karburator. Remnya masih begini ya, masih pakai koil. Kakinya ini radiatornya bro, radiator karburator, filternya. Gede banget oli karternya. Bannya dia GT Radial Savero. Berapa ukurannya ini? Ring 15. Udah pakai winch. Winch. Kita lihat lagi ya bro. Kita lihat dalamnya. Oh, dia masih engkol. Bro, pakai tenaga. Joknya udah di red trim ya. Ada AC bro, ada AC. Nah, ini kaca belakangnya. Ada ban serepnya. Ini tampak belakangnya bro. Tampak belakangnya. Nah, itu tuh mobil masih bagus, cakep, besi semua ini, baja tuh, knalpot masih bagus banget. Dia ada pintu belakang ya, bisa dibuka. Nah, kalau dibuka kayak begini nih. Joknya udah 2 nih, kanan kiri, atasnya udah begini gitu. Ada salonnya tuh, salon. Mobil masih bagus, mulus, kinclong. Isi semua ini baja coy. Ada ininya. Ya, namanya mobil tua ya. Zaman dulu main keren banget. Ini ada motor nih. Tampak bawahnya nih bro. Tuh. Tampak bawahnya tuh. Keren ya.
Ada tempat antena ya. Nah, lihat dari sini bro, nampakannya. Iya, kita main di sampahan. Lihat dalamnya. Nah, masih engkol. Ada ginian nih buat buka jendela kayak zaman dulu ya. Tuh, nampakannya bro. Di situ ada rak. Aku buat taruh sayur kali ya. Sekarang udah ganti nih. Aslinya tuh dia keras, lebih kotak. Ini udah ganti nih. Nardi. Nah itu tak speedometernya tuh bro, kayak gini speedometer tuh. Sini ada temperatur, ampere, bensin, oli. Nah, ini buat lampu nih, buat lampu. Ini engine cut off, matiin mesin kalau ada apa-apa. Nah ini sekring ini bro, gitu. Mobil ini simple, sederhana. Nah ini handrem zaman dulu kayak gini nih handrem. Sekarang udah di sebelah sini. Nah ini 4x4 nya nih bro. Nah, ini ada AC nya tuh, ada radio, iya kan? Tuh ada laci tempat kacamata, ada laci juga tuh buat isi-isi. Ini ada lighter, ini buat engine, ini buat wiper nih bro. Nih wiper tuh, ini wiper. Radionya kayak gitu jadul. Lihat bawahnya bro. Oh 4x4 nya coy. Tuh 4x4, 4x4 16. Oke. Tapi ya, ini apa lagi nih? Ini buat apa saya nggak paham. Pokoknya cakep mobilnya. Sip. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.